Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Rumah Kelinci. Bagaimana kabar teman-teman semua? Mudah-mudahan teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Oh ya teman-teman, di video kali ini saya akan membahas tentang kapan kelinci bisa dikawinkan setelah ia melahirkan. Sebelum membahas pada intinya, kita coba bahas terlebih dahulu tentang sistem reproduksi dan masalah kawin si kelinci ini. Kelinci seperti halnya hewan pengerat mempunyai sistem reproduksi yang sangat cepat. Nah, kelinci mempunyai masa kawin yang cukup lama, yaitu 9 bulan. Nah, masa kawin ini berlangsung sekitar bulan Februari sampai Oktober. Ini yang alaminya. Tapi jika dipelihara di kandang, masa kawin kelinci bisa kapan saja tanpa mengenal musim kawin. Kelinci akan hamil jika sudah beberapa kali kawin. Nah, biasanya ritual kawin kelinci berlangsung beberapa hari. Nah, setelah itu kelinci akan hamil dan melahirkan setelah 30 hari. Dalam sekali masa kehamilan, kelinci akan melahirkan 4-12 anakan. Nah, anakan kelinci akan menyusui pada induk kelinci dan akan berhenti sekitar 4-5 minggu. Nah, kita sudah mengetahui dasar-dasar tentang reproduksi kelinci ini. Lalu, kapan sih kelinci boleh dikawinkan setelah melahirkan? Nah, sistem reproduksi kelinci sangat cepat. Sebenarnya, kelinci sudah bisa dikawinkan sekitar 15 hari setelah ia melahirkan. Tetapi, walaupun 15 hari bisa dikawinkan, saya sarankan ya teman-teman ya, jangan dulu dikawinkan, karena bisa mempengaruhi kesehatan kelinci. Nah, kawinkan kembali kelinci minimal sebulan setelah melahirkan, atau patokannya anak-anaknya sudah tidak menyusui dan induknya sehat. Nah, saat kelinci sudah dikawinkan, pisahkan dengan jantannya. Nah, begitupun jika kelinci melahirkan, pisahkan juga dengan jantannya. Nah, teman-teman bisa satukan kembali jika sudah selesai menyusui atau sebulan setelah melahirkan. Oke teman-teman, sekian dulu ya penjelasan dari saya. Mudah-mudahan apa yang saya bagikan ini bisa bermanfaat buat teman-teman semua. Dan jangan lupa di like, komen, dan juga subscribe. Bye-bye.